Shalom, horas madihita saluhutna. Di hamu akadamang dohot dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion itu hatta Yesus Kristus. Adorakso taparadi hata nitu hatta, jumulu mahita martangiang. Dameni debatana sumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti ati-ate dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan itu hata nagabe jamita di Minggu Septuagesima di tanggal 10 Februari 2025. Hatan itu hata natar surat di buku panurirang Jeremia bidu 17 ayat 12 rodi ayat 10 alu dohot topik Minggu Jehovah do pakirimota. Tuhan pengharapan kita. Hujaha madihita songonoma didok hatani tuhata. We habang sani hamuliaon hati buon sian mula-mula hajongjongan ni habadion nami. Ali Jehovah hodo pakirimon ni Israel. Saluhut aka nama nadikoko gabe tarurak. Aka namarbalik sianau ikot tarsurat guarna tutano. Ala tinadikon nasida mual ni aik hanguluan ima Jehovah. Sayhoma pamalu mau ali Jehovah asatung malum huhilala sayhoma mangurupiau asatung dapotan pangurupio nau aihodo puji-pujioku. Idama akan nasida madok tuau didia do hatani Jehovah uaroman yan nuaing. Ala yang guau daku sosoton gabe parmahan au mangihutoko jaladang hu halomohon arina marjiai hodo ubotosa hatana ruar sian bibir hupe patardui dijuluni bohim unang tunggabe hasonggoto kodiau hodo haporusaku diari hasusaan ikot tarurak nian aka namangaliliau alai unang tarurak angguau. Iko tarsonggo nasida, alai unang tarsonggo tangguau. Paroma tu atas nasida arihina mago, jala silopi dua hapipidom nasidai. Ima hatani tuhata. Di hamuak kadongan saha porsiaun, pinomat adong ma tolu hal nabui taputi hisian turpuk jamitaon nagabe jamita dihita. Tutuna parjulu ima martangiang. Tangiang mungkin bukan satu-satunya solusi lahu menghadapi akka masalah di ngulu tahun. Taingok do hudok bukan satu-satunya. Lapatanna adong dope solusi na asing. Alai barani dua madok, dua adalah salah satu untuk mengatasi masalah kehidupan. Salah satu ate. Coba hitama, muladong masalam, jolo martangiang maho laho mengatasi sa. Pasti akan lebih ringan. Misalnya, molo naing marbada hamu dicabu, ajak jolo martangiang. Yakin duau, sudah doyan non marbada, molo jumulu martangiang. Dua, bukan satu-satunya mengatasi masalah. Alai taingok ma Tuhan Yesus, adorang sosahat tu ibana si taunoni jumulu du ibana martangiang. Dungi ditugihom masisian haholongan ni rohanai laho martangiang tu sada dulu na marguarget semane. Disi mana sida martangiang. Dungi didok Yesus ma tu sisian nai. Dungo mahamu jala martangiang. Asa unang hamu bongot tu pangucunan. Berjaga-jagalah dan berdoalah supaya kamu jangan jatuh ke dalam pencobaan. Ima didok Tuhan Yesus songon natar surat di Matius 26 ayat 40 sadai. Buasa martangiang dada asa udang adong be persoalan. Martangia kita tutua samargugudu hita mengadupi hamauloni. Jadi sotuk salah mengetusi ate. Molonunga martangiang gabe suarong be masalah. Mungkin masalah tetap ada, tetapi kita sudah dikuatkan menghadapinya dengan berdoa. Boha, dung martangiang Tuhan Yesus
gabe sudah tibana ditakup, dohok dipersilakon, dao. Tetap do ditakup, dipusa dohok dipersilakon, sahat tu namate di hau pinor silang. Paduahon marhite na martangiang taboto tu ise hita pasahat dirita. Dengan dua kita tahu kepada siapa kita menyerahkan hidup kita. Daido di dok Tuhan Yesus na parpudi, dungi marsuara nagugu ma Yesus nin nama, amang tu bagasa tangamu mahu pasahat todiku. Jadi dung didoki tos mahosana. Idu natar surat di Lukas 20 ayat 40. Sian pitu padohan ni Yesus disilangi jala idu na parpudi. Ima tangiang. Jadi di bagasa trupu kope martangiang do panurirang Jeremia mengadupi akka hamaulon neng. Idu asa debahe judul ni jamitaon di Bibelia te. Tangiang ni panurirange. Di sude pergumulan nai martangiang do ibana. Suak songoni manian nang hita. Molu adok persoalata, adok persoalammu, adong masalam, adong masalata, martangi yang maho. Asa diurupi Tuhaniho mengadupi masalah mi. Na paduahon nanaing idaut tasyat trupukon ima keterbukaan, terbuka. Rikok do na terbuka ate. Di pabua ma na dirohanai. Tarlubi pabua hotu Tuhani. Dangadok sita buni honoto dia dopan ni debata. Songon ni dok ni buku detaidwe. Patidik sudi kahurangan topoti sadok dosami. Buku de 410 pitu ayat 2. Sotu ngarong na dihukupi. Sotu ngarong na ditabuni honate. Patidik sudi. Songon ni do si Jeremia. Terbuka do ibana dia dopan ni debata. Di patidik ibana do sudi di adopan ni debata. Di pabua ibana. Ahana masa dingguluna. Dangadong na ditutup-tutupi ibana. Dipatidik sude di adupan di Tuhani. Namar sahid ibana dipabua tu Tuhani namar sahid ibana. Jala dipangidua sa Tuhanima na pamalupos sahid nai. Ido tajaha di ayat 10 patiate. Ido asagabe di dokter puk jami taon bagian ni kesaksian manang panidangyon ni si Jeremia di adupan ni Jawoba. Ima alani keterbukaan nai. Jadi aka namar panidangi totu terbuka dui rupani. Jadi rikok dona terbuka ate. Terlubi tu Tuhani. Isarani halak nalaho konsul tu dokter. Molodang terbuka tu dokteri. Bohama dokteri mengubati ibana doh mangalihon ubat tu ibana. Karena ikut terbuka do. Molo disuku naha sahitmu. Pabuat tok sahitmu. Nak sahit ni halak pabuat ate. Kan olo do songoni sahid na do disukun gabe sahid ni halak di pabua-bua. Si pabua sahid nabi maate. Unang adong si sakui sahid nabi. Molo adok sahidmu pabua tu Tuhani. Unang jolo putar baru pabua. Unang saidok dangadok sahidmu. Dangadok sahid tu inna. HP naung stadium tinggi do. Dangadong sahid tu sainin na. HP nunga kronis. Alani kronis na gabedang suku B holan mangalang oba rupani ikut diamputasi nama. Jadi sotung dipaloas songoniate. Pabua masalam tu Tuhani unang tujolma ayang gojol maun olodo gabe manabai sahid. Songoni do nang panurirang Jeremia di bagasa turpukon terbuka do ibana tu Tuhani dia kamasala na duk na niadupan. Nian sahiti dada alani nabi nahenna alai ala pangalahu ni bang suido. Da juk duhita songoni. Ya nakota do na bermasalah. Alai gabi hita do mangayat. Hita do marsahid. Amata do na bermasalah. Inata do na hacitan. Sebaliknya inata do na bermasalah. Alai olo do gabi hita na hacitan. Ido kan? Jadi molu adok sahibmu pangiduma hamalumon siya Jehovah. Asatung malum hilalaumu. Totu napatuluhon jalan naparpudi nanaing dohonon natuhita marhite trupukon marpakirimo tu Jehovah maho. Marpakirimo tu Jehovah maho. Odo temani mingguta Jehovah do pakirimota Tuhan pengharapan kita. Dangadong alasata so marpakirimo tu Jehovah.
Ay molo tu jolma do talehon pakirimota kecewa do hita anon. Jangan menaruh pengharapan kepada manusia karena kita akan kecewa nantinya. Sutung tahirim, sutuk tarhirip po molo tu jolma do talehon pakirimota ati. Olo ninna donian alai olo do lau sahat tu haroroni Tuhan Yesus na padua halihon lau somarnaro. Olo say ninna. Dang naso arga di hita akadongan. Jaladang nagabe menutup diri hita tu akadongan colma. Daw. Alai jujur mahita mado jok dodang sitio pun hatani colmahon. Dihana do tahe sitio pun. Di paingo si Jeremia do bangsoi asa unang marhapo satu jolma suak songoni nang tu bulun ni botohonna. Jadi tu makas di ayat 5 songono do hatani Jehovah. Marjea ma bawa na marhapo satu jolma manang tu bulun ni botohonna. Gabe dipasurut rohana sian Jehovah. Terkutuklah orang yang mengandalkan manusia, yang mengandalkan kekuatannya sendiri, dan yang hatinya menjauh daripada Tuhan. Lalu di ayat 7 dohot di ayat 2 di dohok alai mertua ma bawa na marhapo satu Jehovah. Jala Jehovah haporusanna di bahen. Tudus dui bana tuhau na sinuat di topi ni batangaik. Jala majarar uratna di labung batangaik. Jala dang mabiar ibana moloroha mohopon. Jala toktong rata bulungna. Jala dang holsoan ibana di taon haraharon. Jala dang macohot marparbui. Ido di bagasan. Turpuki adorak so turpuk tai di ayat pitu dohot ayat 2 lu. Jala tu makas nak dido di ayat 10 tului. Ali Jehovah hodo pakirimon ni Israel. Saluhut akan mana di koko gabe tarurak. Akan marbalik si anau ikot tarsurat guarna tutano. Alatina di nasida mual ni aik hanguluan ima Jehovah. Jadi aka naso marhapo satu Jehovah, naso marpakirimo tu Jehovah, sama saja dia manadikon mual ni aik hanguluanna. Jadi menutup keran sumber berkat tu bagasan uluna. Lapatanna dang nanaing tacurigai jolmaon. Molo tadok nakiningan unang marhapo satu jolma. Manang gabeso marlapatan kekuatan kita sendiri. Dangin anidok na disi. Nanaing dohonon na ima hola Jehovah dosi haposan. Dialah pengharapan kita satu-satunya. Dangadog hea kecewa jolma na marhapo satu Jehovah. Dakia tarurak halak na marhaposan tu Jehovah. Ido nakiningan didok di turpuk tai. Totu gabe adong ma sumber berkat, sumber mata air di bagasan nguluna. Gabe adong mual ni aik di hanguluanna. Tu aka na marhaposan tu Jehovah. Marhapo satu Jehovah maho siar nasaroham jala unang marpangusadian ho tu pikiranmu sadiri. Ido didok di poda tulu ayat 5. Alania kamang dohot tamu inang sai tabahem ma Jehovah pakirimota. Jadikanlah Tuhan menjadi pengharapan kita. Asa mangulu hita jala dapotan pasu-pasu jala margugu mangadupi akka hamaolon na taadupi di bagasan ngulut taon. Amin martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan dihatam na hubigi hami sai pasu-pasuhom may dihami. Asa di parbuihok katami parbuin na denggan parbuin na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.